Helo, fe enw yw PC James. Rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion, yn union fel yr un sy'n ymweld â'ch ysgol chi. Mewn ysgolion, rwy'n cynnig gwersi sy'n helpu disgyblion i aros yn ddiogel. Mae un o'm gwersi yn helpu disgyblion i ddeall yr angen i deithio'n ddiogel a'r drafnidiaeth ysgol, a'r peryglon a'r canlyniadau o fod yn anghyfrifol. Mae pawb ohonoch ar ryw adeg wedi teithio ar drafnidiaeth ysgol. Mae llawer o ddisgyblion yng Nghymru yn teithio'r ysgol ar fws, mewn tacsi neu ar fws mini. Mae disgyblion sy'n byw mewn ardaloedd gwledig yn aml yn gorfod teithio pellter hir i'r ysgol, a bydd cannoedd o ddisgyblion bob dydd yn mynd ar deithiau ysgol. Wrth deithio, mae'n bwysig ceisio aros yn ddiogel, gan fod mwy o berygl i bobl ifanc gael eu hanafu neu eu lladd ar yr adeg yma nag ar unrhyw adeg arall. Er mwyn helpu disgyblion i deithio'n ddiogel ar drafnidiaeth ysgol, mae Llywodraeth Cymru wedi cyflwyno cod ymddygiad teithio. Wrth deithio, mae gan bawb yr hawl i fod yn ddiogel, ac mae gan bawb gyfrifoldeb. Rwy'n siŵr eich bod wedi gweld disgyblion yn cam ymddwyn ar drafnidiaeth ysgol. Efallai bod rhai ohonoch wedi bod yn euog eich hun. Cofiwch, gadw at y gyfraith bob amser. Gwisgwch eich gwregys diogelwch yn gywir ac arhoswch yn eich sedd am y daith. Gwrandewch ar gyfarwyddiadau'r gyrrwr wrth deithio a pharchwch y gyrrwr, cerddwyr a theithwyr eraill bob amser. Mae'n beryglus tynnu sylw'r gyrrwr. Peidiwch â thaflu pethau neu gollwng sbwriel. Gall hyn achosi damwain neu anaf difrifol neu hyd yn oed marwolaeth. Felly, os ydych chi'n teimlo'n aniogel, cofiwch ddweud wrth y gyrrwr, neu eich athro, a dywedwch wrth eich rhieni os bydd unrhyw un yn eich poeni chi. Cofiwch, mae'n bwysig aros yn ddiogel ar drafnidiaeth ysgol.